Правдивая информация, я уже был тут и в Польше, и мне его сестра писала Декстра Шема Шема. А ты знаешь, что, например, назовем его Марселем, ты знаешь, что Марсель повесился? Я говорю, як повесился? Что? Вот так его командиры напердоляли и начискали. Я не вижу никаким политикам. Я мовил, мовлю и Бенджи Мувич. Украина, Беларусь, Россия есть братьями. Я мышление, я еще не мам, я не мам возможности учить до России. Видишь, я есть там таким, как бы политическим уходцем. Я часами стараюсь людям отважать очень. Терас, я так само с людьми гадаю. Они называют там специально войсковую операцию. Я говорю, курды, человеку, ты был уж хоть раз в войску? Не, я не был в войску. Если ты никаких цель кого знайдешь, и тем масечка ни мне, ни тебе не поможет. Докладно. Если они цель кого знайдешь и забить, значит, они так забьют. Витам сердечно всех. Так, я мам до тебя первое питание. Чи можно тебе określić мянем Росянина, который учекал из России? Так, так, можно так меня называть из-за взгляду того, что, например, где-то так 5 лет тому я вручился с Африки, прошу. З військової місії на військовому російському статку. І вже почав бачити, як зміняється мій край, як зміняється все. І я помислив о тим, що курде, потребує очікати, щоб залишитися живе наперед. Ну і потім вже, ну це теж залежало від моєго середку, то я вже наїздив по тих місіях, просто хотів жити спокійно, працювати спокійно і мати мажені на наступний день і на позастępний день. Повім со своєї історії, як зачав о мундюже. Ще в школі ходив до такого класу мундюровий, військовий. Булим патріотом свого краю. І зараз є там патріотом свого краю. Кохом свого краю. Він є там теж дуже пєкним. Природа, географія, все є з ним дуже пєкно. Всім людям поліцаю приїжджати до того краю, щоб оглядати як туризм. Коли ми змінимо курча, змінимо той жонт. В своем краю, надеемся, что мы его изменим. Но надея мнейшая и мнейшая. А, добро, прошу, я размовим так на долгих историй повторяю. Повим себе так, от школы начал, еще с класса, так где с 8-го, 9-го, завше ходил. Студия, со студии с 3-го курса меня бы передалили. Але, ну і не було такого дужого питання, в Росії є так обов'язково, як маєш 18 лет, то є ще обов'язок йти до війська. Якщо ніде не учишся, то називати, ні, вже не припомню, як то по-російську, я смішком в Польщі. І зачало звиклого шерегового жовнежа, но в такій, якби, компанії, де учать на сержантів. Ну і за півтора року достали молодшого сержанта. Былым на войне с грузинами в 2008-м, но по своей глупоте, то был еще патриотом. Таким, что, о, родный край, поведел, что потребую помощь, едем. Ну и поехали. Там был ранным в ногу. 2 дня в госпитале лежал, мышлял, что ногу отчинут. Джинкую влащичу этой хаты, который забудовлял себе нормально, такие моцные джфи. Ну, просто граната на ренчике лежала. Як отвираєш дві, граната падає, і разом з тими дверями я її вилечив. Тен дві мене і рятувало. 2 моїх колегів, одного одразу в голову, другому кість черенки одорвало. Ну, якби, один такий пошкоджений, я пошкоджений, але слабо, просто до м'янця достало, тинкували гранати. Там третій хлоп, ну, привезли ми його вже в паємники додому. От, що ще далі? Потім вручився знову до своєї компанії, ні, не компанії, як то позовеш, до своєго війську. Перепрошую, займуюсь тим інженером в Польщі, працюю на добре життя поляків, всіх людей, хто вже користує там снурослужних ужанзеній технічних для найліпшого життя чоловіка і чому. Может быть, файно размовим на технические питания, але не может быть не на войсковые. Okay. Припрашиваем одразу наших дорогих слухачей и тем, кто нас пачат. Ну и потом поведжали, могу теж поведжать, как бы история смешна, але то бенжа длуга, як нас попросили звольниться з войску из-за того, что там, які там бюровы змяны, и для таких, як я, нема места там. Як бы можно застаться, як бы
Як звикли обиватель, ні жовніша звикли обиватель на таким на слабу виплату, ну, повідомляли ні, плюс дає там за 3 місяці виплату, плюс ще бонусові пеньонзи, і ми помішляли з моїм колегою, з яким були там, в тій війську, повідомляли цю випроводзану. Ну, по факту, був молодим чоловіком, 21 лад. Що я в своєму житті там умів? Ну, не забардзо. І пошут до... І пошут до поліції затрудняться як дільницовий, так? Там, хто на терені обороняє. Так, так, так. Так, так. Прошу, завжди роблю помилку з дільникажем і дільницовим. Багато подобне. А, окей, розумію. Ну. О, пошел до дільницового поліціанта, помічник дільницового, але за 3 місяці мене попросили знайдіть інше місце до служби. То попросту в російській поліції добрий поліціант не є компетентний, який там мислить свої голови, а щоб було ліпше людям, а не системі. Ну, якщо є такі, якщо ми маємо час, можу повідомити цієї круткої історії. Попросту поліціанти, які працюють на місці, по місту, у нас, ну, якщо, наприклад, то можу повідомити, що привезли мені кобету, яка привезли та служба, яка в Польщі називають страж міська, а у нас там називають патрульна поліція. От, привезли по мені, так я був помічником, асистентом дільникажа, дякую, колега. І попросту того теж було для мене визвання, коли я сидів, бачив і так куча, бачив, що вона вкрадла в тому склепі, і мовлю, а де то вудка, де дорогий коньяк, як завжди приводять таких мінелів, коли це вкрадуть. Об'єкти сиділа так трошечку лизи, і так я не пію. Оказалося, що кобета є там по дому дитина, уродила дитяка, хлопець її заставив, це ж потребує жрати, а нікеда не вкрадала, пішла до склепу, а я і правда, чи там куча там хліб, масло, млеко, колбаси різні, ну жарче вкрадла. І попросту не знав, що з того робити, якби тут юж напір до мене присказує, я сам себе якби став так ображити за того, це курда, як ти бачиш, як так стало, що ти перестав бачити чоловіка і почав бачити тільки параграф. Ваші. І пішов, ну, і пішов до своєї колеги, він мені повідомив так, старий, можеш зробити по совісті, а можеш зробити по праву. Я говорю, то що це значить? Он, ну, ти бачиш, наші керівники, офіцери, хоче, щоб ти зробив криміналістичну, як то називають, кій. Кій. То значить, якби показати, що ти працюєш. Система. Квота. Я у ваших поліціантів теж то справдзав, що забарзо змінила система праці в поліції по уходженню з комуни. Ну, я казав, що ну, змінилось, але воронки теж залишились. Квота на мандати місячні на кожного поліціанта. Ну, мене інтересувало, як тут і працюють. Я був хентний до праці в поліції, я кохав свою працю в поліції. Я потім повім, чим я займувався далі і за це я закохав свою працю, за свою службу в поліції. От, і оказалося, що це можна зробити так. Зробити так, щоб вони вчили наші офіцери, щоб ми дали криміналістичний бленд, кримінальний бленд, і кобєта, можливо, поїде до цели, до вінзення. А можна було зробити по-іному. Можна було поїхати з нього, це я і зробив. Я взяв нього і поїхав з нього на службовому самоході до того склепу, де вона вкрадала. І одібрав цену тих продуктів, ніхтори стоять на тих пулках, так, на тих галах, стоїська. А взяв там цену, по якій там склеп зробив закупи того їдзення. А в російському праву і в польському так само, це до якого пожому пеньонзи, то є ще якби так адміністративний блен, попросту мандат там. Так, а так. По також того пеньонзи і вже повинен там йти до цели, до вінзи. Не робити з цього кримінальної справи, ні? Так, так. Ну, оказалось, що по закупам того склепу там не доходить до того моменту, до того пожому, щоб там кобету до цели припровадити. Ну і попросту, як поліціант, я зробив все пожонку. Я нікого там не відстемпив від права, нікого ні спеціально не покарав, вижив того права. Я зробив так, як мені мовило моє серце і як моя совість повідомляла. Як є стосунок поліціантів до молоді, яка палить, наприклад, марихуану, бо звикле мови, що ну, в засаді ну, нікому кривди не робить,
Ale pali tą marihuanę, no i policjant musi też go właśnie wziąć do turma, do więzienia, czy tam. Czy też byli tacy policjanci w Rosji, co potrafili odpuścić, na przykład zabrać mu to, wyrzucić, iść do domu, nie? Bo on wie, że to nie jest kryminalista, tylko no, czas młodzieżowy, no. Wiesz, właśnie jaki był stosunek policjantów do marihuany, byś mógł powiedzieć, i młodzieży, nie? Jeżeli my rozmawiamy o takim kraju jak Rosja, to żeby ty skumał, jak tam jest z narkotykami. Ja znam, co marihuana nie jest tam No narkotykiem. właśnie, właśnie. Stosunek policjantów w Rosji wygląda tak, co wszyscy policjanty muszą zdawać analizy co każdy 3 miesiące na narkotyki, no po faktu jakby nic ich nikt nie zdaje. To tego tylko formalność. Jakby oni przychodzą, coś tam z medykami znajomymi pogadają i nic nie zdają. No, do tego pytania policja podchodzi tak. Co je, my mamy narkotyk heroiną, diazepamfiną, jakiego amfetaminu i marihuana liczится tak samo. U nich nie ma różnicy, co ty Aha. palisz marihuaną, co ty używasz heroiną, ty takim samym jesteś złodziejem. I kurde, w Rosji za jeden joint można otrzymać jak minimalnie 6 lat, nie mniejsze. Czyli zero tolerancji. 65, a to i no 60-65 na przykład procentów wszystkich ludzi, którzy siedzą na więzieniu w Rosji, to paragraf 228, co znaczy paragraf kodeksu kryminalnego o narkotykach. I tam nie ma tłumaczenia, małe narkotyki, duże narkotyki. Nie ma tłumaczenia Tak, w tak, tak. ogóle. Jak po policjant. Właśnie ty jak czułeś się w sytuacji, gdzie musiałeś młodą osobę zatrzymać, gdy ona paliła marihuanę, nie? Jak ty czułeś to w sercu właśnie, nie? Tak jak ty mówisz. Jak czuję ja to w sercu? Kurczę, no ja był tresorem psów. Ja był kierownikiem tresorów psów policji. Zajmowałem się psami. Jak ja tego czuję? No, zabieram siebie, dam im, kopnę go pod dupą i wyprowadzę na Właśnie, wolność. o tym mówię, no. Jeżeli mnie pytają, co ja robił z tym narkotykiem, no ja mówię tak, nie potrzebuję ten narkotyk dla tresu psa. No czasami. Ej, no, Dexter, ale właśnie mnie wyprzedziłeś. Okej, byłeś dzielnicowym, właśnie miałem pytać, gdzie się nauczyłeś, bo widziałem twoje nagrania z grupy, jak potrafiłeś właśnie psa, kurde, na komendę. Tu pies spokojny, grzeczny, dawaj, a pies, kurde, agresja, gdzie się tego nauczyłeś? Właśnie chciałem zapytać, miałem takie pytanie w zanadrzu. Jak ja zrobił po sojuszu z tej kobietą następny dzień, mnie umówił do swojego gabinetu mój kierownik, polkownik, i mówi, ja widzę, jakim ty jesteś człowiekiem. I ja powiem tak, mnie w mojej ekipie takie ludzie nie potrzebne. Albo ty prowadzisz do jakiejś innej służby, albo ja zrobię tak, żeby ty u nas nie pracował. A jeżeli ty będziesz za długo mnie trzymać nerwy, to może tak zrobić, co i z policji pojedziesz w inną służbę. No jakby na więzienie. No i ja dogadał z patrulnymi policjantami i zauważył, co w służbie jest tam jedna kobieta, która prowadzi psa. I mnie tak bardzo tak jakby patriotyczna policja z psem. Jakby kiedy patrzysz na policjanta zwykłego, jakby o kurde, pies. Srany jakby. No we wszystkich krajach tak nie lubią. A jak ty patrzysz na policjanta z psem, to jakby jest jakieś jakiekolwiek zaufanie w tym człowieku. To po prostu pies jest pies. On nie zauważy, nie zaufa. O, słyszycie naszych przyjaciele gdzieś jedą. Tak. O, chyba po mi. O, uciekam. O, znajdzie. O, sekundkę poczekam, żeby było fajnie słychać. Dobra? O. To raczej nie FSB, prawda? Nie, to strażaki pojechali. Dobra, zamknął. Jak mnie słychać? Raz, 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 dwa. Jest хорошо, хорошо, всем хорошо. Aha, dobrze. I ja tak zrobił uwagę, podeszedł, stał prosić, żeby do patrulia stawili mnie z nią, żeby z niej spacerzyć. I jeden z dobrych oficerów jeszcze starego szkolenia przy komunie, taki stary, stary polkownik, zauważył mnie, jak ja tak tego interesuję. I on, a nie chciałby ty pojechać gdzieś na nauku? Ja tak, na nauku czego? Z psami? Kupujemy tobie psa. Pojedziesz do takiej specjalnej szkoły, takich tajniaków. Ja go, o, kurczę, prawda, może? I on, no tak, jeżeli ty jesteś chętny w tej służbie, ty możesz tym poradzić bardzo, jesteś patriotycznym i chętnym, żeby tego nauczyć się, my możemy zapłacić pieniądze od ministerstwa dział, jak to, wewnętrznych, jak to,
Jak to powiedzieć po polsku prawidłowo? Ministerstwo, no ministerstwo policji na przykład, okej. Okay. I to możesz pojechać. Wow, fajnie. I ja na półtora lata ujechał w taką miejscowość, gdzie, która nazywać daleko-daleko w Rosji, tam za Uralem, nie dojeżdża Байкалу. Есть такая местность, как бы не местность, а целая республика, называется Башкортостан. И там в степях, где курча, чтобы кому-то зазвонить, потребует было скочить на такие, не знаю, вышку, и там телефон так сжимать за гуры, чтобы просто одного смс. Проблем с мощностью, как это еще говорить, с засенгом был. Так, так, слабо засенгом было. И там есть такая школа специально для полицантов. Называть она, ну, школа для полицантов стрессовых псов. И там я отшимал диплому на двух языках, на английском и на российском. Чему на английском и на российском? То экзаменатор, пан экзаменатор, который приезжала целая комиссия экзаменации, экзаменом робил, и один приезжал с Интерполу. И как бы мой диплом, мой сертификат есть важным. И в странах европейских тоже, как бы, попросту у меня робил экзамен представитель полиции европейский, ну, как бы, альбо всего света, Интерпол. И там я этого научился, вручился до своей местности и стал керовником полицантов, керовник трессу полицантов с псами. Всё, что залежало до криминальной полиции, всё, что залежало до того, чем занимается криминальная полиция и псы, то тем я был керовником от стороны полицантов. Я был и экспертом криминалистичных справ, выезжал на наружные вызвания, имел право отжимать отчиски бутов, опонов, проводить разные экспертизы. И так само был единым из-за своего диплома, из-за той науки, которую мам в голове, единым, кто мог припроводить то, что знаю, до экспертизы одорологичной. Что это значит? Одорологичная экспертиза – это наука о запахах. Это проводят специальные институты, в которых работают специальные псы, которые занимаются только одорологичными такими баданиями. Если кому-то интересует, просто можете писать. Одорология не есть ни польское слово, ни российское, это есть латынь. Так само, как кинолог, кинопсы, логос наука – это есть… Здесь латинская назывка, то можете спокойно вбить себе в интернетовой стороне и забачить, что это значит, если кого больше интересует. Okay. Ну и добрый 5 лет працевал на добрый житие своих мешканцев, своих обывателей и робил так, чтобы было файно. Если не хочу за бардзо хвалить, але квота у полицанта криминалистного, который ходит в злыклом убрании и шукает злодеев, он повинен сделать минимально 4 прикручения в месяц, как бы скончанных, чтобы он всех знал. Мой наигорший месяц был 8. 8 прикручений, так называть по горячим оттискам. Мы с моим псом работали, ну не цеденно, но часто работали. Даже замыкали очи полицанты другие, полицанты местные, стражи местные, все замыкали очи. Что на моем приватном самоходе стояли специальные такие высветлячи, которые показываешь, как бы то полицейский самоход. Но это был мой самоход, то мой был приватный такой дужий, такой джип, как бы называть. Ага. И он, не было это видочно, я их влончал, они были под маской там, с держаком, але я их влончал где-то муще, ну, чтобы я мог нашибче приехал, например, где ж дичака не могут знайдить. Альбо где ж якишь, ну не знаю, там кого ж вырухали, сгубили там. И то есть важна справа и потребует час, чтобы я мог как можно шибче приехать на тен местовый и начать працевать, чтобы курча того злодея знайти. А я в домку. И я вем, что тут и может быть люди трошечку так ждивятся. Ну як, такие человека нема службового самоходу? На чим? На российском УАЗе? Ну я там... 60 километров на годжине максимально. Ну, добре, там, стувку он едет там, у вас. Ну, мам своего доброго самохода 4x4, и все джало, и все замыкали на того очи. Я уживал только в тех справах, где это повинно быть, муще быть, чтобы как можно шибче я, альбо мой коллега, который тоже мешком у меня близко, тоже приехал, и мы начали куда развязание такой проблемы и найдение такого злодея.
Ну, якби так от 5 років працював там в тій полі. Ні, менше, якщо то со школи, то 6,5. 6,5 років працював в поліції. Окей. Нормально. Цілий окрес 6,5 року в поліції. Ні, якщо взяти чистий час служби, Фрицький час, то ну? 10, я так ж не підлічав то за бардо. Так де ж там черва була на 3-4 місяці. Потім наступна моя служба то спецназ морської піхоти. Właśnie, Спецназ ale czekaj, морської. to podsumowując, bo nie chcę błędu popełnić. 6,5 roku to byłeś trenerem psów i w ogóle, tak? Tak. A łącznie Tak, około tak, tak. 10 lat policjant, cała kariera, tak? Około 10, mniej Nie, więcej. nie, nie, nie. Policjant cała kariera, gdzieś tak 6-6,5 lat. Aha, okej, Policjant. całość, dobra, już rozumiem. Łącznie z trenerem psów i bycie dzielnicowym, łącznie, dobra. No, dzielnicową tam tylko 3 miesiące Aha, popracowałem. okej, to był tylko taki początek, a nagle skok, awans i było super, nie? Dawaj, mój drogi, tak. To 3 lata. Nie, 2,5 lata ja popracował w wojsku. Pierwsze to obowiązkowo wojsko. Potem nie doczekał ja do końca swojego tego czasu. Podpisał kontrakt. Pojechał na wojnę. Wrócił się. Odebrał zwolnienie ze służby. Zatrudnił się do policji. Tak. Dzielnicowy 3 miesiące i jeszcze tam Okej, 6 rozumiem. lat tam potracowałem psów. No a potem mnie poprosili zwolnić z mojej służby. Mogę powiedzieć takie historie, jeżeli interesuje. Okej, pewnie. Czemu zakończyłeś pracę w policji? Przyjechali my taki w miejscowość, gdzie takie stoją domówki osobno, takie prywatne domki, bogate. My wszystkie znam, co i w Polsce, i w każdym kraju jest Tak, ludzie, bogaci którzy zadłużeni. mieszkają na wieżki, w zwykłych tam domkach, to wszystkie rodzili. A gdzieś jest takie wieżki za wysokim plotem i tam mieszka jaki bogatszy taki ludzie. No, przyjechali my do tego miejsca, zaczęli od razu pracować i to było fajnie, dlatego co my przyjechali pod wieczór i zaczęłaś, to była jesień, i zaczęłaś już taki w noc mróz. Jakby było taki deszcz tam i zaczęłся mróz. I wszystko, co kurde ludzie tam, ale ktoś tam chodził, zostawili swoje odciski, oni zaczęli zmierzać. I kurde, były bardzo fajnie widoczne ten odciski. Jakby tak kształt był dobry. No i pies przyprowadził mnie tam 300-400 metrów od tego domku i pokazał mnie co wszystko. Tutaj już zapach skończył się. I akurat tam ja zatrzymał odciski opon od samochodu. Wziął gips, wziął tam procedurę jest swoja po wytrzymaniu tego odciska, zrobił, dołożył, napisał papiery, raport napisał, wszystko i przyprowadził. No, a potem mi poprosili, no, zadzwonili mi za 2 tygodnie. Za 2 tygodnie mnie zadzwonili, a za tydzień do tego, jak mnie zadzwonili, głównego pomocnika komisara policji zatrzymali. Служба тайна поліції, яка поліція над поліцією стоїть. І повідомили мені, щоб я того рапорт, той папір, який написав, щоб я пошив і повідомив, що вона неправильно написана, я потребую змінити і знищив той папір. Ну як же ж, курче, так дуже п'янці на мене страчили, і я так 1,5 лата був далеко від своєї родини, від своїх всіх. Жил там, куча, не знаю, як то повідати, з синими людьми, школився так дуже часу. І зараз що? Щоб які там злодії мені дзвонили, кримінальні, мовили мені, No właśnie. шерифу, куча, всіх псів, шерифу, мовили, що мені робити? Ні, ніколи в своєму житті не боявся. І зараз нікого не боюся. То, що масечка, це тільки для того, щоб мої близькі, хто там залишились, не отримали за мою розмову ніц. Але я не єстем уж старий, а приятелі, ну, припрошую, кожен вибрав своє життя. No. Тільки для того, щоб моїм близьким нічого. А так я вже там житті ніц не боюсь. І плюс 10 місяців там тому залишився сам в агулі і дуже щасливий за того Okej, теж. okay, czyli nie poprzestałeś na ich warunki, bo tyle czasu poświęciłeś, robotę wykonałeś dobrze, a oni coś tam wymyślają, że wszystko od nowa masz to zniszczyć i no zdenerwowało cię to, tak? Dobrze zrozumiałem? Ну, якби вони повідомили так, що давайте так зробиш. Ну, я повів їм, щоб вони йшли
во wszystkim nami znamy kierunku. I moja pierwsza żonka, ona... Ja, ona została i za kilka dni zrobiłeś tak, co ja pojechał na trening, na trasę swoich kolegów w inne miasto. I za dwie godziny ona mnie zadzwoniła, powiedziała, co ona otworzyła drzwi, a to było zabronione. Ja nikiedy, ja mówiłem jej, nikiedy nie otwieraj nikomu drzwi. Wychodzisz, u mnie stojali kamerki na wejściu z domu, na wejściu z klatki. U mnie stojali kamerki, ja mówię, no kobieta jest kobieta, co tam. O, i powiedział, żeby ona zawsze nikomu nie otwierała drzwi, kiedy mnie w domku nie ma i kiedy ona wychodzi tam z dzieciakiem, ale z kim, żeby ona zawsze patrzyła w kamerkę, kto jest na klatce, kto jest na wejściu, coś tam, żeby tak było. No, ona otworzyła drzwi, pomyślała, może to sąsiedzi, nie zapatrzyła w kamerkę. No i stoi dwa takich dobrych chłopa, takich kilogram pod 120, pod 140 i wysokości jak żyraf, kurde. Smutni panowie, no, nie? Smutni panowie, u nas się mówi, smutni, nie? Że tacy w ogóle... No, oczywiście smutni takie goście. No. I wleciała torba. I w chatę wleciała torba, a ona nic nie zdążyła u nich zapytać, ale co, i oni po prostu sami zapchnuli drzwi i uciekli. Она мне зазвонила, я повідомив, щоб на шибко вона збирала дітяків і утікала з хати. Я одразу задзвонив своєму колегі, який працює по бомбам, по weapons. Sorry, я буду там трошки теж англійською вживати, щоб помалі о цьому ходять. Просто не знаю так, тих слов в польському язикі із-за того, що їх не вживам в своєї житті і в своїй праці. О, другого по наркотикам забрал. И в тройку и с тремя псами мы полетели до моей хаты. Наперв в этот пест, который працует по бомбам. Ничего не зауважил, ничего не знайдил. Другий был по наркотикам. И третий ему уж пришит. Он уж там по броням, по вкладам до брони. Он по таким справам тоже шукаемся. Ничего не знайдили, отвираем торбу, а там пеньонзы лежат. Пеньонзы лежали, что ж там, ну, если вы толмачите... на ten час польських злотих, ну це ж акурат там з, чекай, з 30, з 35, наприклад, тисячок злотих лежало. Окей, зрозумів. І за півгодини, як того ми вже вийшли на Попаліч, на балкон, мені дзвонить телефон, а в Росії так може бути, що, да, і в Польщі теж, коли написано хіба номер незнайомий, номера не віриш, як на... И поведяли, что наступным разом у меня в самоходе, але где же знайдут торбу, только с чем иным. А то есть такая... Декстер, а то есть такая популярная метода, как ктось есть невыгодный, что się подрзуца coś и... То есть często так робią и... Очевище, очевище. Стандарт, так? Очевище так працует криминальная полиция в 70%. Полицанты, которые працуют на... по наркотикам они 70% так и працуют. Попросту подкладывают. Стало еще невыгодно, так? Для них. Не только невыгодно, не только невыгодно. Например, ты уживаешь амфетамину. Тебя злапали за дупу с амфетамином. Але у тебя нема там 0,5 грамм. У тебя там есть там 0,1, например. Ну, они тебе починствуют. Они тебе додают. Ну, чтобы все сгадало, как сам злапать. Oczywiście, z dobrego serca, żeby u ciebie był pełny pojemnik. Tak, ale mówisz, że oni ci podrzucili te pieniądze, jak powiedziałeś im nie. Raz nie, tylko powiedziałeś im nie. Ja dużo, oni mnie razy 3-4 dzwonili. Aha. I kolegi też podchodzili, których ja wcześniej widział, ale tak blisko nie znał. I oni tak podchodzą, tak masz papierochu, ja mówię, no mam, no pójdziemy popalim. Idziesz z nimi palić, słuchaj Dexter, ja mówię, co? No to ludzi jest jedny. Як би до твоєї праці. Це ті люди, які мені дзвонили? Ну так, ну ідь з тими людьми разом. Ні, ну я попросту, щоб у тебе все було добре. Попросту не знаєш, з ким споткався. Ну і вище було єдно. Я задзвонив до свого керівника, не бенджі називати ні стан, нігде працює, то попросту той чоловік дуже добре для мене зробив, але есть как есть, не хочу его как-то умовлять. И он поведел так, ты знаешь, кто его отец? Я говорю, не знам. Ну, то его отец в 90-х латах отшимал что-то такого подобного, а сейчас есть там в очень важном стане и очень важным человеком. А того был его сын. Я говорю, добре, пан, а мне что делать? Ну, прийдешь утром до работы, там уже папиры сложены, дякую за службу, ну и всего доброго. Ну, то такое смутное закончение, не?
kariery w Polsce? No, oczywiście, oczywiście smutno. Ja miał taki stan, bardzo kochał swoją pracę, wierzył w tego, walczył z tymi oficerami. Ja miał za swoimi plecami pomoc tego kierownika ważnego w dużym stanie. Я мог всем майорам, ну не полковникам, не, но майорам, капитанам, лейтенантам, мог поведеть идти далее, Понял. хлопаки, идти далее. Я как полицан так, а я тресор псов и працовник службы криминалистичной, я подлегаю под одного человека. Я мам мял визитовку, если у кого-то, как у вялкого офицера, были какие питания, либо что ж, какие понагления на меня, я говорил так, то, что задзвонишь по тому номеру. И там уже было все ясно. По просто Окей. меня прессовали, чтобы по кому не знищили службу полицанских псов. Знищили там службу страшнее. И меня послали еще к тем старым научителям, которые там застались в той школе, чтобы научить меня, чтобы как то повинно было быть, файне выглядало с этими псами. И я кохал того. Я не подлегал под псовые справы. Ну, псовые то полицанские справы, Ха-ха. там, что ж, отшимать, альбо цо. Я был как бы на умоцнении патруля, какие-то там, які Швенто, там, Сильвестр, ходил завжди там по мясу, там теж робив здєнче з людьми, був багато хентний, розмови. Пес у мене завжди теж знав, як підходить до дичаку, всі з ним бавились. І я хотів, щоб курде на нашу службу смотрели по-іному, не як на службу, яка багато тільки карає, щоб люди віджили. Так. І люди мене на тому терені знали, вони були багато задоволені. О, дякуємо, це ти працюєш, ти є теж. І чому я не мог догадатися зі своїми колегами, тими, які були звиклими поліцейськими, о, Декстер, а що ти з ними так гадаєш, що ти, ти цього? Я кажу, ну ні, ми люди, вони теж люди, ми Це ж люди, працюємо для них, всі це ми ж працюємо, людьми, так. так, ми працюємо для них, вони платять нам пінензи, вони платять нам нашу виплату. Що тобі бути, трудно бути милим? І в'єм, що в поліції бути, ви теж багато не гнівуєтесь на своїх поліцантів. І за те, що я був в тій службі, я знав то, як то виглядає. To można Виглядає powiedzieć, так. Dexter, to można powiedzieć, że przez tą korupcję, ten system zły, przez to nie ma dobrych ludzi w policji, bo niewygodni, dobrzy policjanci często mają pod górkę, nie? Można powiedzieć. Nie tylko i za tego. Tego też, ale nie tylko i za tego. Plus система. W Polsce ona też jest, jak ją Tak. poznam. W Polsce jest ona kwota na mandaty. Policjant musi zrobić mandaty. No nie ma mandatów. No nie chodzi nikto w zimę po pijaku i za tego, co jest zimno. To u nas to też ten ta bolączka. Wszyscy ponastawili kamerki, tam coś tam ogarniają tych ludzi, którzy jeżdżą tam, przykręcają prędkość. No nie ma ich. Gdzie mu ich wziąć? A jemu kierownik codziennie od rana naciskają jego. Gdzie mandaty? Gdzie mandaty? Gdzie mandaty? I plus on wychodzi na ulicę z takim już początkiem tej pracy, wkurwiony. I plus z kim on pracuje? On co, chodzi po ludziom i mówi, jak fajnie, co on pracuje w policji? Nie. On pracuje z minelami, z bezdomnymi, z злодеями, там, не знаю, с какими ебнентыми людьми шалеными. Он 95% своей часу працы он споткается с злыми людьми. И только 5%, не знаю, может, який турист до него подойдет и запытает, прошу, sorry, pan policeman, maybe for a question, maybe for found restoration, but it's hotel. И только в той справе может быть. А так по факту это полиция, то есть, ну правда, то есть полиция есть отдел карный, но не только отдел карный. Окей, Я розумію, добре. Ясне. так видел там трафу свою в Окей, полиции. і як то ще стало, що трапилось потім до російської піхоти морської, так? Російська піхота морська, дуже мовлю? Я вручился, я попрацював трошечку помощником того. Чекай. У меня коллежанка тут в Польше в той системе працует. Каморник. Каморник працював там. Комарніким будеш, так? Так, былым каморником, але не вытрымал того. Не Окей. вытрымал, не вытрымал того. Плюс задзвонил мне мой там былый командир из моего войска, где мы были там еще на Кавказе, с Грузией. Вот, и повидал, что там Декстер застался без працы, без службы. Я говорю, так, ну то пойдем к нам по поворотам. И в яким стане? Он, ну, стане уж сержанта, за рок отшимаешь старшего сержанта, и бенджишь, круче, не знам ваших станов, но керовать я повинен был 25 особами. А потом еще стал, как у нас не было человека, который мог займовать место, так называть, старшина, не было его, то я жандил 160 людей, и как бы все, что там
бронь, убрание, плецаки, то все я контролировал этого процесса. Но мне стало нудно, плюс я расстался с своей первой женкой, и я вручился до своего места, морского места, и стал там працевать, как бы стал в службе морской пехоты. И от этой службы я уже побывал и в Сирии, и в Африке, и снова в Сирии, и потом по рутам Куба, и былом заходили мы Эритрея, Эфиопия, Сомали, робили таки безопасность торгов, статков торговийских. Это так. Волчили с пиратами, постреляли трохи, смешно было. Кого ратували, кого кто ж сам одразу сдался нам, подъезжали на такие лудзи боевиской, шукали наркотики, брони ружные. Там, которые не хотели, стреляли, вот по вечным. Ну, так, сэр. Да, слухам. Российская пехота морская, то спецназ? То как бы не есть спецназ, але то есть то незвыклый жовнежи. То есть специальное назначение теж, так у вас мовили? Так, так, так. То такие экипа до специального. Як та само, як от повідять, есть жовнежи, а есть десант. Так, в Польщі. Так. Но десант то не есть спецназ, але хлопаки ма вимагання. Докладно, так. То спеціальне цей час. Ну таки спеціально, так. То от морська піхота. Так, то ile trwał okres rosyjskiej protimorskiej? Ile lat? Kolka lat? Gdzież tak 2,5 lata. Okej. Okay. I Ja od razu jak przeprowadził się i za 2-3 miesiące już zaczął po tym misjom jeździć. Przyjedu, 2-3 miesiące posiedzę w domku, pochodzę tam spokojnie na służbę i znowu w misję jakoś uciekam na statki. Cały czas na wyjeździe, nie? Миссия. Ну, а что, был им сам, никто меня не чекал, мало вольно жить, ну, что робить. Окей, и dlaczego закончилась еще właśnie tą пехотę морską, już koniec był? Я вручился, таки была ситуация, что я вручился с миссии, был ранным, у меня... Знову, да. Знову, под мой хелм, когда мы оглядали там. Они, африканцы, называют свои лудзи, называют джонки. И вот мы обглядали там пиратскую джонку, а там на доле, как по сходам, я не зауважил, а мой коллега зауважил того, копнул мне ногой в такие камизельку ратовничью, не ратовничью, и как бы в тот момент я стал спадать, а там злодей черный, он начал стрелять и стрелял с такого, ну, такими малыми кульками, с дуже такой брони, не знаю, как это называть. Шотган. Ага, за стрелы. Стрелба, да? Подвойный шотган, начал стрелять, и одна из них таки подлетела мне под хелм и ушкодила мне скуру, там трошки кости, но это не страшно, там мне зробили забег на остатку, и все по жонку, я был чином, все по жонку, и вручился я до дома, у меня там еще трошечку засталось, шимал под беретом. У моей мамы чарные береты такие, файны. Вот, и имел такие, как там, не знаю, пластырек, что ж такого. Ну и из-за того, что я был ранний, плюс выполнил то, что повинен был выполнить, я отчимал награду. А мы, как наша экипа, мы не были на нашей базе, мы были на базе тех, кто не есть там боевистскими жовнежами. Ну, так называемые еще электроничными жовнежами. Ну, а они повинны отшимать оборону на своем месте, где у них база. Ну, то мы были их обороной, мы там просто мешкались. Ну, и один из этих офицеров, мы называем таких офицеров паркетный, альбо подлоговый офицер, что значит, как бы, ма гвязды тутой, ма цо ж тутой, але нигде в своем жизни нигде, не был. У нас еще мови на то, в дупе был и говно видел. Же ну, хиба так. Хиба так, такие офицеры. Так. Сидит на дупе. И я сразу не скумал, а он, ну, меня наградили, и все, стоим дальше. Далее чекаем на там развой, который у 9 рано, завтра все жовнежи повинны стоять, там полицанты тоже, ну, я же там в эти службы. Стоим, чекаем, я стою со своими жовнежами, молодыми, зелеными хлопаками, которые, это так само обовязково кидаешь. Я там, меня очень начало пришли. Годам они такие, о, пан сержант, о, там,
Trzymałem za ciebie, fajnie, fajnie, z nimi też fajnie, śmieszno. Opowiedz, jak tam było, co było śmiesznego. No i stoimy, gadamy sobie spokojnie. I wyskakuje ten starszy lejtenant, zaczynaje coś na mnie krzyczeć, bardzo krzyczeć, takich słów używanych, jak, ну, по польску, на К, П. Так, так, так. Стараемся мы деликатнее разговаривать сейчас. Так были бы мы с тебе где-то по пивку, мы по инему бы с тебе разговаривали. О, я не мог скумать, за что он меня так ображает. За что? Что я такого сделал? Я пытаюсь скумать, что-то не так. И как я скумал, о чем ходит, то я там ковал в часу до того самого момента не помнил. Попросту помнил наступно, что я сидел, и уж меня тримают 4 хлопака, тримают меня и обливают меня водой. Ну, нормально разъебало муры. А было дело только, в том, что он меня так ображал из-за того, что у меня жовнеж не сдонжил куповать себе пасту до зембов. Не хотел, запомнил, положил на того, не вем, свое ужандзенье мензуножно, не вем. И что он вымышлял, он взял до уста тен поемник с пастой зембов и напомповал его, чтобы выглядало как бы пелный. Ну и положил его. Ну, файне, файне. У нас так еще мовят, что кто в войску былым, тот в цирку не смеется. И положил его, а тен хуй его, преображен. А тен, ну не могу называть его офицером. Я видел правдивых офицеров. То не офицер, то тен так. Носитель гвяз на барках. О, это носитель гвяз того зауважил и видит, что твоя, мой. А он того не знал, с конты приехал и по якій справе я приехал. Ну и все, у меня голова впадла и пару раз его так нормально головой. Об тем месте, где там командир повинен выступать. Ну, я потом помыслил, курда, ну, мне еще 9 шла до америтуры, ну, я так, курда, ну, я шаленым стану, я не хочу быть идиотом. Что ж потребую изменять? А, разумен. Помыслил, и так, на, где ж, застался в домку на 2 дни, мне звонили, я так просто телефон вылончил, поспоцежил для себя, помыслил, что, ну, что ты, Декстер, ну, что ты, не можешь в своем жизни ничего вымышлять. Что ты только так можешь робить, як кудали, альбо жондить, альбо что ж там, кого ж гублять на тих войнах. Ну, можешь жить нормально. И за 2 дни пришел и положил папирки о звольнении со службы. Не хотели меня звольнять, страшили меня тем, ой, то так вот теж, як, если нас интересует политичной ситуации тих жовнежей и тих контрактников, контрактных жовнежей, то бардзо есть остра справа, то я тут и постараюсь как бы подробнее вытолмачить того. Як ты пришел до войска по контракту, то тебе целый час, что день не мовят, что ты ездишь гувном, и едно твое задание есть, чтобы ты был в службе. Если ты имеешь только як и малый помысел, о тем, с кем мы погадать, а что, опусть службы, что мы ничего в жизни не мамы, ты что? Да кому ты повинен помочь там бы? Для кого ты там интересуешь? У тебя ничего в жизни не бенже. На працу не затруднишься. А если ты еще до конца контракта звольнишься, то мы тебе напишем папиры страшные, чтобы тебя нигде не взяли до працы. Али есть такие методы. У меня мой коллега, с которым мы были в войску, с которым мы были на миссиях в Африке, повешался из-за того. Ой, страшно. Так. Я не będę też nazywać jego imiona i za tego co jego. Tak, tak. Nie ma potrzeby, ale współczuję oczywiście towarzysz twój. Do prawdziwej informacji, ja już był tutaj w Polsce i mnie jego siostra pisała, Dexter, Szema. A ty znasz co, na przykład nazywam jego Marcelem. Ty znasz co Marcel powiesił się? Ja mówię, jak powiesił się? Co? Вот так jego командира напердоляли i наciskali tak, co on już trzymał. Powiesił się. Chłop, snajper. Dexter, to jest właśnie straszne, mieć w własnym domu jednostce większego wroga jak tam wróg na misji, nie? To jest straszne. Oj, wszyscy teraz, da i wcześniej też, wszyscy tam wrogi byli za twoimi plecami, tak. A nie tam stojali. Okej, okay, Dexter. To tak było, zawsze było. Jak ja był w domku i widział ten oficera, który tam siedzi, to kurczę, to taki konfidenty strasznie. I żeby ciebie puk, pan komandir, ja twój przyjaciel, ale co ja usłyszał, co ty, straszne. Ja ci mówię, i tak duży kto, no
Повесил, что правда, один, але все потом мне пытали, писали, Декстер, как ты звольнился? Как ты звольнился? Попросту люди, например, по 18 лет, с какой вешки придут до обовязкового войска, им там, а, старый, будешь тримать там 60 тысячаков, мешкать, курча там в субботу, в неделю отпочивать, там пить, хили и все по жонку, просто хочешь до службы, там ночь там будет, сутаны и все, то давай, подпишь контракт, только подпишь контракт. Человек, а что, он с вешки. В России то не, как в Польше вешка. В Польше там, не знаю, я вот езжу по целой Польше, 5-6 километров, як и дома. 7-8 километров, як и мясо, як и вешка. Там куча, в одну сторону 300 километров, в другую сторону 2 белых медведя и еще 400 километров до наступной вешки. Так. И этот хлоп ничего не видит. Чему, может, мы и политично тоже питание поднесем до гуры, о том, чему люди такие в России есть, там, солёны пропагандой. Вообще, хотел это питать, так. Ты ешь антипутинский? Декстер, ты ешь антипутин? Видишь, могу о том вытолмачить, я уже вижу. Певнее, то еще подсумуймы, же, подсумуймы, какая твоя постава вовек вообще политики, пропаганды Путина и войсковой операции в Украине, так? То еще на конец, так, абыщем могли. Я не бенжу называть, что войсковая операция, а бенжу называть, что война. Мое подеще, но если я в прокуратуре войсковой на цели сидел полтора тижня, или альбо як поповедло по-польску, полтора тигодні за того, что я робил пропаганду своим жовнежам, чтобы они не голосовали за Путина. Okay. Як я мам подеще? Жле мам подеще. Для меня то не есть мой президент. Так. То не есть... То не есть мой президент, который выбрал, и там человек не есть для меня добрый, который робит добро для моего края. Не, не. Попросту, когда я скончил свою службу, мне уж было венцей возможности, чтобы ходить или что ж. Я тоже, ну, если интересую, я могу тебе тоже выслать пару фильмиков, как мы ходили по моему месту и пытали людей. И были бардзо хентни, как вы называете своих там писовцы, например. Только там, которые попроводят жонты, все посоют. Мы тоже хотели с ними загадать. И мы загадали с ними. Мы знаете ли так люди? Тоже дуже озов. Мы пытали, мы робили только, у нас до вас только одно питание. Вы бардзо любите этого человека? Так. Вам все пасует наша политика? Так, все пасует. Ну, то проще панство, или пана там, пани, называть три жечи, в которых наш край, дзюнкуя там тему человеку, поднес еще до гуры. Там наука, медицина, там, не знаю, левел жития, например, там, лепей стали жить. Что ж, вымышлите, повите мне, три жечи за остатние 10 лет. Опруч Крыма, опруч якого там неведомого космоса и войска, я ничего не слышал. Але в тот вечер я опросил где-то 250 особ, и то был сезон. Венцы были люди, которые приезжали как туристы до того места, чтобы до моря отпочивать, там, что ж там. И ни одна особа мне этого попердоленной пропаганды не поведяла, чем я могу хвалить своим краем. Так, сэр, а то не есть так, что... Ludzie ze strachu mówią, Putin super, bo on się boi? Super. A jak powie źle na Putina, to on się boi, że go FSB kiedy... tam ubije, cokolwiek, nie wiem, policja tam. Słuchaj, kiedy ja robił tego pytanie, ludzie jeszcze nie bojali. Aha. Tak sami czuli, chcieli, lubili, kochali Putina. O. Okay. Tak, czuli, kochali Putina i po prostu, że no nie bojali. No, ja cię powiedział o tych ludziach, którzy powiedzieli za rząd. Но дуже люди были, кто поведяли, я тоже могу тебе выслать там фильмики, и зауважишь, было тоже дуже людей, и я могу поведеть не меньше тех особ, которые поведяли, не, то не наш человек, и потребую его выпердалять. Так. Полова на полову люди. Но. Декстер, а так а пропо еще теорий списковых, то есть все правда, что замах в Беслане, замах в Московский театр, высадзание блоков, что это все работа Путина? То есть все правда, твоим знанием? Że to on tych ludzi zabił i on to... Jeszcze raz powtórz pytanie, nie do końca... Znaczy, z tego co ja znam, te słynne zamachy, na przykład właśnie na Moskiewski Teatr, co było kiedyś w Bieslanie, te różne terrorystyczne ataki, jakoby, że to czeczeńskie, a ludzie teraz mówią, że to Putin i FSB, oni mistyfikację zrobili. Jak ty zapatrujesz się na takie tutaj teorie spiskowe właśnie? Tam niektórzy dziennikarze właśnie też tam mówili,
No na przykład te słynne wysadzanie bloków, że podobno przyłapano pracowników FSB, a potem mówimy, że to Czeczeni i mamy pretekst, żeby z Czeczenie najechać. Jak ty się stosunkujesz do tych teorii spiskowych, że Putin jest aż taki szatan, że on to wszystko tam ukartował, nie? Wierzysz w to, czy... Jeśli możemy oczywiście mówić na takie tematy, nie? Jak cały kraj jest w korupcji, to jakich odcisków ty nigdy nie znajdziesz. To, co ja myślę po temu, to ja był w jednej kompanii, niedługi czas wojskowy, ale to kompania była tajna, tajniaki taki wojskowy. I ja tam, ja nie mogę o tym gadać, ale ja mam troszeczkę sekretów, znam tajny. I ja mogę powiedzieć jakby o tym pytaniu, ja nie mogę powiedzieć, że to jest prawda, ale nie jest prawda. No to co specjalne służby albo tajne służby проводили и потом показывали, что есть не так, как есть, то правда. О тех домках мог он того сделать? Власть не мог. Страшно так есть для меня. Для меня это страшно, не? Я только могу говорить, я не хочу тоже никого кламать. Я потому говорю завжди так, что я знам и чего я не знам. То, что там дельникажи пишут, ну, папирка все исчерпит, что можно написать. То, что он мог этого сделать, на 100% мог. Подтверждение этого, уже оно давно лежит в земле, подтверждение этого. И там, ну, там части, ну, ты у меня услышал, что я там мыслю. Окей, что еще можем сказать на конец? Ну, целый час трва война на Украине. Пропаганда говорит, войсковая операция, ну и вещи страшные се деют, не ведомо, когда это все скончится. Я часами выходжу теж на такий чат-рулетка називач, щоб погадати з росіянами. Декстер, ми ще знаємо ваші чат-рулетка, то треба повідати теж. Ну, власне, так. Я виходжу так само, там чат-рулетка, гадати з росіянами, і завжди мене так питають, хіба, скон ти єстеш? Я кажу, ну, з Росії єстем, але мешкам в Польщі. Що? Русак? В Польщі? Так. И знаешь, я часто питание слышу. Я часто питание слышу о дискриминации. И как тебе там? Дискриминацию робят. Я говорю, старый, как дискриминация? Курда, тут справа у меня живет араб, слева живет черный, тут и несколько поляков, там еще с Сирии, с Куирии, хуйве, кто с кем приехали. Как ты ешь добрым человеком в Польше, как ты працуешь, платишь податки. Всичко здоволений тим, що ти живеш. Не дотикаєш, наприклад, як не люблю дотикати, що ти до політиків. Як поляці починають до політики, Сергій, що ти там мислиш? Я курче, хлопак, я мав виїбане на свою політику, ви мене в польській політиці питаєте. Дженкую, що тут можу мешкати і жити, і спокійно себе чути. Але мимо всього, як вспомнявам, закулісово там некоторим людям, о, буде мав зашчит порозмовляти з росіянином, який є нормальний, не любить Путіна, нормально живе. Я оглядаю його релації. Normalnie ma swoje hobby, pasje, pracuje. Ja nie będę oczywiście tych racji udostępniał, bo to jest rozmowa anonimowa. To niektórzy się boją, o Rosjanin, uważaj, czy to nie szpion, czy to nie to. Ale mówisz, że normalnie, w normalnym życiu, na co dzień pracujesz, ten, wszystko. Ludzie wiedzą, że jesteś Rosjaninem w twoim otoczeniu, nie? U ciebie w mieście. Na pewno nie jestem szpiegiem. Ja mało znam za jakieś tajny w Rosji i ja mało znam tutaj, jakby tak. Ja jestem zwykłym sierżantem. Mnie przyjdzie przekaz, ja wypełnią. Jakby tak. Jeździł, ktoś tam był taki poważny po tych miejscach. O kurczę, my tu poważny. A ja zawsze o tak. Dawaj, w Afryku, dawaj, tam ja jeszcze nie był. O kurczę. Ja widzę twoje racje, na rowerze. Kurwa, zajebiście. Tak. Я ж могу такие смешные истории одну поведать. Я в ночь учился со своего войскового статка, когда мы там были в Африке. И курва нормально напился с американскими жовнежами на их базе. Одрану, а я тебе еще повем. Как мне мои коллеги уже поведжали, что курда подъезжает такие американские хамви. И там американский жовнеж такие, hello guys, hello, we have a gesture for your friends, for your friends. А они до Калаха, стой, куда? Hey, no, angry, we have for your friends, for your barman, he's inside, как бы он в środку, они не могут скумать.
Начинают меня шукать. Где Декстер? Где Декстер? Они такие, так, так, Декстер, инсайд, инсайд. А я там кула разваленный по пияку лежу. Декстер, а właśnie, a propos ustroju, można powiedzieć, że w Rosji jest jeszcze trochę komuna, tak naprawdę, nieoficjalnie? Jest jakby komuna w takim zwykłych warunkach, to wiesz co, komuna z jednej strony jest gorzka polityka i jest dobra polityka. Jeżeli wziąć to wiadomo, jakby tak szerzej. Człowieka, jeżeli wziąć komunę o wolności człowieka, no nie ma o czym gadać. Ale przy komuny każdy miał dostęp do przedszkoły, do pracy, do jedzenia, do wszystkiego. Jakby komuna dbała za tego. I w Rosji jest dużo chętnych ludzi, żeby wrócić ten czas. Źle powiedziałem. Dyktatura czy jest? Dyktatura obecnie jest w Rosji, można powiedzieć, Putin, nie? Tak, tak, dyktatura. Dyktatura i to ona zaczynается, jak mówię, gnić zaczyna ryba z głowy. Gnić. Ryba zaczyna gnić od głowy, tak. Tak, tak. I no co, widzieć jaki u nas prezydent, u nich, przepraszam, u nich, ja nie chcę sobie jakby tam, co ja tam z tym, ja już czekam na ten czas, ja bez wyjazdu w Polsce już więcej 5 lat, i ja nadzieję, że może kiedy chodzę do szkoły, chodzę do, już skończyłem nie pierwszą studię tutaj, żeby potwierdzić, że ja mogę tu prawidłowo mieszkać i chcę zostać tu na zawsze w Polsce, w bezpiecznym kraju, żyć spokojnie. Ja nie wierzę nijakim politykom, nie w Rosji, nikomu nie wierzę. Dla mnie w ogóle to dziwne. Dziwne i strasznie. Jak można było pójść jednemu bratu na drugiego brata? I tego jest już niepopularne moje myślenie. Ja rozmawiał z Ukraińcami, z Białorusinami, i oni mówią, Dexter, to kurde, tak już nie mówię. Tak nie jestem popularny, takie rozmowy. Ale ja nikogo w tym życiu nie boję się, ja jestem sam, mogę odpowiedzieć tylko za siebie. Tak, ja nie widzę tego normalnego, jak brat idzie na brata z wojny. Ja mówię i będę mówić, Ukraina, Białoruś, Rosja jest braćmi i siostrami. I co to dzieje? I to co dzieje? Kurczę, my mieli tak samo w 1917 roku, kiedy byli biały i czerwony. I też brat szedł na brata. I gdzie tam była prawda? Nikt nie wie o tym, gdzie tam była prawda. A? Dexter, to jest wina polityków, którzy... Oczywiście, wina polityków. Którym nie znam, wojnie, z tej strony, nie chcę dotykać do tego, gdzieś ja wina, ale jak bomby lecią, kurde, na mieszkaniówki, nie w żołnierze, a w mieszkaniówkach, gdzie dzieci, ludzie, kobiety, kurde, no to nie jest normalne. U nas było, my z chłopakami, których ja myślał, no ja teraz, oni zostались, też uszli z tej pracy, z tej służby, kilka osób w Hiszpanii, jedna osoba w Ameryce, trzeci mój kondor. Będziemy nazywać tak, Wolf, Kondor, Gwiazda, Loś, po takim ksywom. Ktoś zginął, ktoś ujechał do Kanady, do Meksyki, no... Ja bardzo jestem zadowolony, co więcej osób z tej ekipy, z którymi my zawsze jeździli do Afryki, to oni gdzieś uciekli. Oni też przyjechali, zobaczyli, co dzieje i ktoś wcześniej od mnie, ktoś później od mnie, ale wszyscy uszli z tej służby i teraz żyję z rodziną, z dzieciakami gdzieś tam w innych krajach. To tak. Jak ja te pytanie o tej wojnie? No, jak zaczęłaś wojna? Ja siedział... Oj... Teraz przypominam, jak to trudno stało. Ja pamiętam, jak zaczęłaś wojna. I kurde, ja nie znał, jak patrzeć w oczy moim przyjacielom, Ukraińcom, którzy tu. Którzy ratowali mnie pieniędzmi, kiedy ja tylko przyjechał. Kiedy pomagli mnie w życiu. Kiedy, z którymi my w mieście pili, w mieście bawili się, w mieście przychodzili różne warunki tam życia i wszystkiego, pomagali drug drugu. I nie było nigdy jakiegoś rozdzielenia tam na Moskali i Chochlow na przykład. Nie było tego. My używali tego słowa tylko dla śmiechu, do wojny. Dla śmiechu i to po prostu żartowali. Ej, Moskalik, ej, Kocapczyk, tak, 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 gie, tam coś tam, posmieliście. Ja, jak zaczęłaś wojna, pierwsze co ja myślał, kurde, jak mnie tym ludziom patrzeć w oczy teraz. Ja со wszystkimi своими przyjacielami gadał, они мой Сергей, Декстер, спокой się, to nie jestem twoja wina, ale ja czuję też swoją winę. Ja też czuję swoją winę. Pierwszy czas, gdzieś tak z pół roku, my starali się pomagać. Ja jak wolontarz, tam w naszym mieszkaniu my
z żony byli, mieszkali na podłogi, a ludzie u nas tam z Ukrainy przychodzili, potem jeździli z nimi po urządom, pomogli im tam, no ludzie nie znam języka polskiego, gdzieś tam z urządem, komu PESEL odebrać, z kim pogadać o mieszkaniu, komuś tam przyprowadzić do przedszkoli, no takie sprawy, które musi zrobić i to szło od serca. Ja jakby chciał, jak na maksach jakby ten swoje winu jakby oczyścić, ale do tego samego momentu też co tak samo czuję, co ja troszeczkę też winy w tym, ale ja miał rodzinę ten czas, dzieciaków i przepraszam, może być ja i musiał, powinien był coś zmienić polityki w swoim kraju, no ja wybrał inne podejście. Ja po prostu zebrał się i uciekł. Uciekł dla spokojnego życia. I ja myślę tak, jak mnie Росіяни там чат-рулетки питають, а не повинен ти що своїй родинному краю віддати? Я відповів так. Мій дядок волчив з німцями, був ранним. Мій отець 6 років бігав по Африці, так називати інтернаціоналістично, по Африці в Анголі. 6 років бігав. Я курча. Ой, 10 років, де ж завжди з карабіном. Я хіба вже що мог заплатити був. Я уже всичко заплатив. І моя родина теж уже всичко заплатила по історії. За всичко, що могли. Okay. То я повідаю своїм краївцям росіянам. І коли вони мене питають, а не мусив ти би, не повинен ти приїхати і допомогти? Ні, не повинен. Ні. Okay. До своїх приятелів і своїх братиків українців повім так. Перепрошую. Тільки від мене. Перепрошую і всичко. Тих приятелів дуже близьких. Як всичко вже трива та війна, ні один із українців, ні один із моїх приятелів українців не обручився від мене в іншу сторону. І ще вінці приятелі знайшов тут. І ще вінці приятелі знайшов з України, з Польщі. І то добрі люди. І то добрі люди. Є ще одна оказія. Є ще одна оказія, як тут теж починається такі некоханство до України, там протести. Це теж ваша справа, тільки ваше. Але повім так, і поляці, надіємося, ви мене теж скумаєте. Як один поляк приїде до англіків на заробки, і там по піяку це ж наробить, і мислять у всіх, у всіх поляках, що вони є там найгоже. Так і тут. Як один українець, білорусин або росіянин це ж зробить, то мовлять, о, тен єбаний обцікрайовці завжди з ними так. Jeden zrobi, na stówku ludzi myślę, co wszystkie jest podobne. A po faktu, my tu przyjechali nie od dobrego życia do was. My przyjechali tutaj od was, od tego, żeby żyć lepiej. Ze swojej strony mogę powiedzieć tak, co ja starałem się żyć dobre i na dobre dla tego kraju, dla tych ludzi, którzy mieszkają tutaj. Ja myślę, nie, ja już nie mam, ja nie mam możliwości wrócić do Rosji. Widzisz, ja jestem takim якби політичним уходцем. Я займався різними не пропагандистськими, а такими антипропагандистськими справами там. І якщо я приїду з моїм досвідченням тієї військової тематики, мені два тора. Перший тор на війну, другий тор на в'язнення, до цели. Я зараз і не можу нігде поїхати, я одразу поїду і все. Мені одразу за дупу злапують і кончить. Розумію, Декстер, а мислиш, очевидно, мій канал, вєш, наразі це малий канал, мам, очевидно, престижових гостей на своїм каналі вже і тебе. Слухай, мислиш, якщо би цей матеріал кидикольвек якусь більшу лічбу висвітлення мав, і якийсь росіянин би то обійшов, могло би в якийсь спосіб мото отворити очі трошечки? Є шанс, мислиш? Я часами стараюся людям відважати очі. До війни, я людям, які є в Росії і хочуть уїхати з того краю, я допомагав інформацією, як можуть цього зробити. Або потребують пінензи на те, щоб утекнути з того, що потребує напір зробити, які папіри, де піти шукати працю, то теж трудно. О, зараз я так само з людьми гадаю, вони називають там спеціальну військову операцію. Я кажу, курде, чоловіку, ти був хоч раз в війську? Ні, я не був в війську. Курде, багато вкоряють мене в тому чат-рулетці там такі особи, які ніколи не були, курда, жовнежами, ніколи не були в війську, але, курда, є там експертами по всім чатам. Не знаю, але ще відповім, що в Польщі мові на таке поняття. Не знаю, але повім. Ну. Слухай, спокійно. Я є там відвертим чоловіком, завжди готов до розмови, завжди готов кого вислухати. І за того, що
Też tam jest jaki. No, ale też propaganda, ona, te, propaganda tego kraju, ona też nie trzymaje się po prostu na bzdurach. Też tam coś było, widzisz? Też tam coś było, tam, też tam coś przylitało, nie przylitało, ja już nie dotykałem do tego. Ale propaganda musi z czego brać. A jeżeli propaganda musi z czego brać, znaczy tej propagandzie coś dali. Widzisz? I tam to jest. I tam to jest. Każda, każda propaganda musi coś, coś dać. Tylko Józef Goebbels wymyślał dużo. A teraz już informacyjny, informacyjny czas, wszystko jest nagrywane na telefonach, kamerach, dronach. Oj, kurczę. Teraz tak jak pokazuję, tam taki jest Czarna Lustra, taki serial. To on już ten czas przyszedł, ten Czarny Lustry. Jeżeli tajniaki chce kogo znaleźć i ten maseczka ni mi, ni ciebie nie pomoże. Dokładnie. Jeżeli chce kogo znaleźć i zabić, znaczy on tak zabije. Tak jest. Jakby, no to no, taki prawda. Okej. Okay. Dobra, Dexter, to ten, w sumie szeroko ten opowiedziałeś, jak to jest o swoim życiu. W sumie dziękuję tobie za udzielenie tego wywiadu i najwyżej następnym razem, jeśli będziesz chętny, jeszcze nagramy jakiś materiał, nie? Jeśli będziesz za. Słuchaj, stary, dużo czasu my chcieli spotkać się, pogadać na ten temat. Stary po prostu miał taki, kurde, w głowie zapierdolenie. A to ciężko było, nie? Też w ogóle, no, mówiłeś, służby tam specjalne też inwigilowały trochę Rosjan w Polsce wtedy, nie? Na początku wojny. No, ciężko było, nie? Czas, na ten czas, jak ja chciał sobie pogadać, ja jeszcze był w związku ze swojej byłej żony. Jasna sprawa, teraz, no. Tak, teraz jestem sam i mam odpowiedzialność tylko za siebie. Teraz spoko, ja ten, wszystko rozumiem. Dla naszych drogich słuchaczy i oglądaczy tego kanału, dziękuję za rozmowę, dziękuję, co mnie wysłuchali. Nadziejemy się, wy skumajcie mnie adekwatno. Nadziejemy się, wy skumajcie mnie adekwatno. Też skumajcie, jak ja żył, co ja widział i skumajcie, czemu ja tak rozmawiam. Ale ja nie, do kogo nie mam źlego podejścia. I za tego wszystkim nam, drogi słuchaczom i oglądaczom, wszystkiego dobrego i życie, i jak u nas mówią, spokojnego nieba nad głowami. Tak jest. To Dexter do następnego. Ну, пустой голове нет, чем мы можем. Okay.